Så de hade ju bonus. Roca! Ok, je filme. Hein. Attends. Ah ouais, c'est ouais, ok, vous passez comme ça, oui. Ouais. Bonne route. Je suis en promenade, je vois. هون تو والله سي ميايت اشتغل ما زود يعني قو ايو يعني هاي تات لوت كي تخوش بي تات تيتانيك تخايي قاني اللي